Mejuah-juah man banta kerina, seh ka kita paksana jumpa i bas sermon bahan khotbah Minggu tanggal 1 Agustus 2021 enda. E maka, sope kita menaken sermonta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Tetap ipuji ras isembah kami Kam Tuhan Dibata kami, tetap igejapken kami Tuhan, keleng ras lias ateNdu nemani kegeluhen kami, gia erbage-bage situasi kegeluhen kami, tapi keleng ateNdu e tetap tergejap i bas kegeluhen kami. Bas paksa enda Tuhan, ate kami pe pebagesi pengangkan kami kerna Kata Dibata si jadi bahan khotbah Minggu, i bas minggu enda tanggal 1 Agustus 2021 enda. Mekuah ateNdu Tuhan, kami sebagai manusia seh kal terbatasna, tapi mindo kami kuasa KesahNdu si Badia ngajari kami, segelahna ngasup kami Tuhan, ngangkai kerna KataNdu, si ate kami iorati kami i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu, i bas kami ngorati KataNdu enda, segelah tuhu-tuhu mbages pengangkan kami banci jadi dalan kami guna nehken KataNdu i bas kebaktin-kebaktin minggu kami, i bas erbage-bage situasi perminggun kami pe Tuhan. Enda pertoton kami Bapa reh kami, mindo man baNdu i bas gelar Jesus Tuhan kami, si enggo ngalemi dosa kami. Amin. Si jadi bahan invokasiota, e mekap Masmur 84 ayat 2, "Andiko keleng kal ateku rumahNdu, o Tuhan si Mada Kuasa." Janah bahan ogenta, Keluaren 39 ayat 32 seh 43. Janah si jadi bahan khotbahta e mekap Matius 17 ayat 24 seh 27. Enda ioge kami bahan khotbahna saja, Matius 17 ayat 24 seh 27, bagenda kata Dibata. Kenca seh Jesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum reh si ngutip iuren Rumah Pertoton njumpai Petrus. Nina man Petrus, "Gurundu nggalari iuren Rumah Pertoton ntah lang?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Jesus leben perkuanken ia nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip iuren ntah pajak? I bas rayatna nari ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Jesus, "Adi bage, rayatna la nggalar. Tapi gelah ola tondel ukur kalak e erkiteken kita, to, lawes ku dano engkawil. Apai nurung si pemena itangkapndu, uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak, cukup guna nggalari iurenku ras iurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari iurenta." Seh jenda kata Dibata man banta. Tema si seh man banta i bas minggu tanggal 1 Agustus, e mekap minggu perawatan inventaris. Temata nehken tanggung jawab nandangi Rumah Pertoton. Nehken tanggung jawab nandangi Rumah Pertoton. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ayo, ayo, tentu jadi perhatian utama adi jumpa kita ras temanta. Arah ayo banci tercermin isi pusuh, maun-maun isi dompet pe banci teridah arah ayo e. Serbut ayo e, banci kataken serbut ukur e. Erlayas ayo e, erlayas kam ukur e. Sebab adi erlayas ukur, pasti ersuruh dirinta enda guna pesikap diri. Terutama kari si pesikap pasti ayota, berbenah kita, gelah tuhu-tuhu terlihat mejile, metunggung dingen erlayas bagi katanta ndai. Adi pernande ndai ia, ridi ia, cucina ayona, ersuri ia, tamana ka bedakna, tamana ka alisna, tamana gincuna, enggo seh kal mantapna. Lang pe adi gundari si perdiateken, adi idahndu penganten-penganten, banci lanai tandai langa ia make up ras enggo ia make up. Em gundari make up artist nina. Em pentingna ayo ndai, gelah tuhu-tuhu teridah ia mejile, teridah i je meriah ukur kalak si empuna ayo e, erlayas ukur e. Bagem pentingna ayo ntah pe wajahta enda. Perlu sipekena-kena, sebab i je teridah ise kin kita. Gedung gereja ntah pe rumah pertotonta, e pe banci sikataken e me ayonta. Ayo anak-anak Dibata, bahkan ayo Dibata si teridah i tengah-tengah doni enda, sebab rumah pertoton e me kap simbol kehadiran Dibata tengah-tengah kegeluhenta. Adi sikataken ayo bagi atau ayota ndai, tentu perlu nge sibenahi, janah ise kin si ertanggung jawab i je? Tentu enda me tanggung jawabta, sebab ayonta. Adi ayonta, tentu kita si ertanggung jawab guna terus berbenah ras pe mpesikapsa. Adi siidah ndai i bas invokasiota, Masmur 84 ayat 2. Masmur enda ncidahken isi pusuh pemasmur, e me kap Bani Korah si rusur rende i bas rumah pertoton. Igejapna kin maka Tuhan e hadir i bas rumah pertoton e. Janah ia pe merhat lalap tading i bas rumah pertoton e rende muji-muji Dibata. E maka ikatakenna, "Keleng kal ateku rumah pertoton e." Igejapna Dibata e ringan i je, janah ia pe meriah iakapna ringan i bas rumah pertoton e. E makana i bas kelengna atena, ia pe nggit rusur memuji Tuhan i bas rumah pertoton e. Janah teridah i je uga sura-surana pe guna lalap mpekena-kena dingen mpesikap rumah Dibata e. Enda banci siinget uga anakta si kitik denga, adi lit bonekana, boneka Barbie nina. Siseh kal kelengna atena boneka Barbie enda. Ibanna me rumahna boneka Barbie e. Boneka-boneka e, ketek e. Labo nggeluh. Tapi gejapna kin enda temanna boneka Barbie e. Ibanna rumahna, ibanna uisna, mejile ibanna. Seh makana kai? Uga gelah mejile kal kari rumah Barbieku e, em ibahanna. Janah atena pe, adi banci, i je ia man ras Barbiena ndai, i je ia tunduh i bas rumah Barbiena enda ndai. Sebab engkai seh kal kelengna atena, janah ipesikapna lalap. Apai si mejilena, gua erbanca mejile, bage ibahanna. Bage me gambaren pemasmur enda, nandangi rumah Dibata, rumah pertoton, sebab keleng kal atena Dibata, igejapna Dibata tading i bas rumah pertoton e, e maka atena lalap muji Tuhan i bas rumah e, janah ipesikapna rumah pertoton Dibata e. Adi sioge ka i bas pengogenta Keluaran 39 ayat 32 seh 43, i jenda teridah ketedehen ate bangsa Israel jumpa ras Tuhan i bas perdalanen ia ndarat i Mesir nari. Janah i jenda ibahanna me kemah perjumpan. Kemah perjumpan. I ja i bas kemah perjumpan e ia jumpa ras Dibata. I je me kemahna Dibata. Ncidahken Dibata e rembak ras bangsa e i bas perdalanen bangsa e Mesir nari ku taneh perjanjin. E maka sue ras si perentahken Dibata man Musa, ergotong royong ia pe, guna nehi kai si isuruh Tuhan mbahan kemah perjumpan e. Sebab tek ia, i je me teridah ayo Dibata ngarak-ngarak kegeluhen bangsana. La lit kurangna nina adi sioge i bas Keluaran 39 ayat 32 seh 43, seri kal bagi si perentahken Tuhan, bage ibahan bangsa e, sebab engkai igejapna maka rumah ntah kemah perjumpan e, e me ingan Dibata, janah i je me Tuhan ncidahken kuasaNa ngarak-ngarak bangsa e. Maka tanggung jawab bangsa Israel guna mpesikap dingen erbahan si mehulina kal nandangi kemah perjumpan e. E maka masuk kita ku bas bahan khotbahta, Matius 17 ayat 24 seh 27. I jenda Jesus mereken pengajaren. Maka rumah pertoton, gedung, ya, rumah pertoton, e tetap me jadi simbol Dibata hadir, ntah pe ringan i tengah-tengah kegeluhen kalak si tek. Amin gia si tuhuna kal rumah Dibata e me bas pusuh manusia jine. E makana ikataken ndai, gelah ula tondel ukur kalak si nterem si langa ngangkai kerna kalak si tek e me gereja si tuhuna, labo terjang gedungna, e makana kai nina Tuhan. Sigalari iuren rumah pertoton e. Em ikataken i je. E makana selaku kita kalak si enggo tek man Dibata, selaku gereja si nggeluh, si kataken, "Tuhan e enggo ringan i bas pusuhku," sigejapken maka rumah pertoton pe e me kap ingan i ja Dibata ringan i tengah-tengah doni enda. E maka e pe tanggung jawabta guna pekena-kena rumah pertoton, gelah reh teridahna kuasa Dibata i tengah-tengah doni enda jadi kesaksin man jelma si nterem. E makana adi sioge i bas Matius 17 ayat 24 seh 27 enda, dungna isuruh Tuhan Jesus si Petrus lako engkawil, e maka uak kari babah, nurung si pemenana kal idatndu, datndu kari je duit si banci nggalari iurenku ras iurenndu, nina Tuhan Jesus man Petrus. Arah cerita enda lit telu hal si banci sibuat kerna temata, kerna tanggung jawab nandangi rumah pertoton, e maka si pemena tanggung jawab mpekena rumah pertoton, ayo Dibata i tengah-tengah doni enda, e me tanggung jawabta selaku kita anak-anak Dibata. E tanggung jawabta. E makana ula silemparken tanggung jawab enda nandangi kalak si deban. Adi i kutata kin rumah pertoton e, e tanggung jawabta. Si asa bancina, kita me pekena-kenasa. Asa ngasupta kita me si pekena-kenasa, sebab e me ayo Tuhan i tengah-tengah kutata. Adi, ya, adi serbut-serbut kin je, adi peren kin je, bage me perenna tahsa kinitekenta nandangi Tuhan e, bage me kira-kira. Adi melikas ia mejile, bage me kira-kira likasna janah damena ras tentramna kita ras Dibata e. Em gambarenna, e maka tanggung jawabta guna pekena-kenasa. E maka si pedua, i bas kita nehken tanggung jawabta nandangi rumah pertoton e, ula kita mbiar. Sebab kai? Enggo isikapken Dibata kerina kengasupen man banta guna ikut i bas pekena-kena rumah pertoton e. Adi kita nggit berusaha, enggo sikap iban Tuhan. Adi kita nggit dingen berusaha, enggo sikap iban Tuhan si tuhuna, arah rejeki si iberekenNa man banta, enggo lit i je bagin guna kita ikut i bas mpesikap rumah pertoton e. Janah tek kita, labo e engkurangi i bas kita adi nggit kita mere guna mpesikap rumah pertoton e. E maka si peteluken, i bas kita tek enggo isikapken Dibata kerna uga kita banci ikut i bas mpesikap rumah pertoton e. Nandangi gereja pe enda menjadi sada, kai gelarna, jadi sada refleksi man gerejanta. Maka iuren e pe isesuaikenlah ras kengasupen ngawan perpulungenta. Janah ngawan perpulungen pe jadi refleksi ka man bana. I bas kita mere nandangi rumah pertoton e, labo ka si bere, e ngenca ngasupku ninta ka, tapi labo mbiasi ka guna mperlengkapi i bas kita mpesikap rumah pertoton e. Engkai maka bage ning kami, adi sioge ndai si pebagesi teksta, idat me je iuren guna rumah pertoton e mekap 2 pirak. 2 pirak e, adi paksa si e, e mekap upah 2 wari kalak si ngemo i bas paksa si e. Ertina kai, adi sibandingken ras gundari, e cukup pas. Banci nampati tuhu-tuhu untuk mpesikap Rumah Pertoton, janah ngasup ngawani perpulungen e pe nehkenca. Labo ia melebihi kal ngasa kengasupen, janah labo ka la banci nampati guna pembangunen gereja. E makana i bas si e jadi refleksi man banta, gelah i bas kita mpesikap Rumah Pertoton e, gereja pe mereken iuren si memang harus siukurken. Kengasupen perpulungenta pe siukurken. Janah perpulungen pe teklah kam, adi enggo ibahan gereja bagenda iurenta, teklah kam, enggom ukurkenna asa ngasupta nge. E makana ula sipekitik ka banta, e maksud kami. Ya, kuasa ngenca ku ngasup, ya lanai kari aku man ninta. Teklah kita kembali si nomor 2 ndai. Labo mungkin kita kekurangen adi kita mere guna kemuliaan Tuhan. Jadi endam telu hal si banci sipelajari arah bahan Matius 17 ayat 24 seh ku ayat 27 enda. Arah minggu perawatan inventaris enda, marilah ergiah-giah ukurta, bertekad kita bahwa ayo si ibereken Tuhan man banta, i bas kulanta e pe sipesikap. Ngena kel ateta, apai ka ayo Dibata i tengah-tengah doni enda, e mekap Rumah Pertoton, keleng kelah ateta, sebab i je teridah Dibata e ngarak-ngarak kegeluhenta selaku kita anak-anak si ikelengina. Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Tetap kita megegeh mentasi masa-masa corona enda, alu tetap menjaga protokol kesehatan ras erpengendes man Dibata. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, tetap ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kami enggo erlajar kerna katandu. Keleng kal ate kami rumahndu Tuhan, sebab e kal tandana Kam hadir i tengah-tengah kegeluhen kami i doni enda. E maka Bapa, ajarindu kami, gelah tetap semangat kami guna ikut muat bagin i bas mpekenakenna Rumah Pertotonndu. Endam pertoton kami kerina anak-anakndu Tuhan, reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.